taile atua nei tai au ia ona olona alofa malona leifo ia jau nan sau singa at foi au manga luenga fa tai le ola mane malosi nga tele fa tai foi lana ona mane fa tua ia mai se tatu a uso no to man tua mai peo sneita maloa I lau talo mole toi fa ngang fa tai lana ona ta tonu lava ile ngalo uni talo le ona fa tai e toi lana ona ono le ta sanga ile aso male aso nga ia tfo ingaluenga le malulu e fa tai le atua no le ola mane malosi fa tai foi le atua le na fa malolonga fa pena na o mai pe ia cha da solulu na ola to e faila talavai ia o fia lava le tala se fo mai lo so solo le lava lo tausi lava I mena na vati at oe fala awino ia to ai malau talo o te mantu whaftai fo I se o tinai a se epa o mantua nita e au. Ia ono sia fo mai le sa whaasino mai e fo ilo vai. Pa uale o le mean whamei se epa ia tia o le tu o le maa ila lo vai. Ia mawhai ia suafa Yesu ese le maa. Ia nā lava suafa na whaamalo lo ai le ma fo mai ele maa losi ia tau. Ngā tai lea whaftai fo I le atua. Ia ona o stala fo mai lo to solo le lava le tino to ina ma to io ma tutua ia fai lava ma o fai fo mai ia te lava was fo se fatto sessi ia va o macho ai le lava lo fatto tu e le tua al malau talo maluia le me uma lava e fa tai foi la ona ia no sa no am fai ai ona o tu la ia tu ne yaso ia foi sina ufa malosi mo tatou tai foi le tua lo mo nai tala nai ainga Samoa ia lo manuia foi nai uso ma to fafine ia ngata leo la na ona siosi lo mo mai ona lo anga le tatou uso ia mai se la na ona le aveli vi inga ma le fa manui le tua pa tai foi tatou uso ia no le anga le ma le lo fa ia chau ia fai mai foi tupe ia tau te ola I le aso fa tai foi lo aveo falenga ia o fa tai lava me uma lava to fai mo wa ne masina ia mai se le tina le ainga tai ia le tua ia no fa nau ia fa pena na le tua fa manuia uma lava tau singa foi ma o I tono foi se mato ainga ia la so lo tu sile tu se close tonu lava nei tu se a fea so e fai launga to e mai al nei taiao fa pena ona ia se upu le mo tatou nei taiao mo la sofalinga ia au lava nei ia se me fa le tonu tatou sofalinga o tatou wola nei la lolangi le tu mau ia au nei ngalo ia te oe lau fa aftai ile tua yes malava te ola ile nei lalolangi fa pena na avela fa tai le tua wa te le loa lava le metupu ia pete toya ulia tu le siaso ale fa tai ile na le tua ave fa pena na foi mai pele ola man malosi at o ma kolose na mata petolo kolose mata petolo mata tato fai tau mai fai pusun malelua ia se fa ngata le sfun mal fitu kolose tau petolu mata tato fai tau mai sfun malelua se o atu le sfun mal fitu le tua lo mato tamai tu ina atu le nei launga I lau fio talo le tua I lau faunga na ia la ona fa manatu se manatu le tua fa penana fa mausali ia le matu folonga ia te oelo matu tamai abe ese se manatu ele au nga mo I matu lo matu oli ie fa manuia I lau fa nau le tua ni nei taia le latu fa longolongo mai se le faitawina la upu lo matu tamai wa matu telton na la upu lava le tua matu te olai mato fata tariatu ile aso to ya fio mai ai lo mato tamai
Whamanuia I lau whanau ina nei tai au ono losu afu. Amen. Amen. Tatu whaitau mai ai ia. Le nei, ia ofu o tou le lofa muti muti vale, ma le anga le le, ma le loto maua lalo, ma le anga malu, ma le onsai, fa pei o e o filia I le atua, o e o pa ia o alo faina. Ia fa pale ai, ia fa mangalo ai o tou, pe a fai wanga, se tasi, fa pei o na fa mangalo mai riso iate o tou, ia fa pe a foi o tou, a o le alofa e lau tua lea I nei mea uma, o le fusi o le ato atoa ona lei ai, ia pule foi le file mo mai le atua I o tou loto. Ma ia o tou sanga whaftai, ia nofo le a fionga ke riso I tonu I ate o tou ia tele lea. Poto malava, siva fale anganga, lo pese atu man whaftai le ali I o tou loto. O le mea mo foi tou te whaia I tau tatala. Po le a mio, ia whaia umalava ia mea I suafa o le ali su. Ma le whaftai le atua ma. Whai po sifuru ma le whaf, ma le mole tātou whaitau whaatasi mai ai ia. Ao le alofa e lautu o lea I nei mea uma. O le fusi lea I ato atoa ona le ai. Ao le alofa e lautu o lea I mea uma. O le fusi lea e ato atoa ona le ai. Sa tala noa le ona le tua ia fasioti le tangata leanga. Amen. Pe fasioti le leanga. Ai fa ongongo mai luma ia kama le lei. Amen. Sa apa pai foi la ona le tua ia te tatou ona le tatou wo lunga le Facebook. Amen. O ia apa poinga mai ia fa marosi anga. O lo tau mai ia te o se mea le lei po se mea taua ia maua e tatou le mea o le whealfan. Amen. Mea fole na e tau talangia le wauna ia fasioti lo tangata le anga. Amen. A fai mai le tatou matua ni nei tai au. Ao le rofa e lautua lea I mea uma o le fusi lea e ato atoa ona le lei ai. Fusi ato atoa ona le lei ai. E fusi le rofa ona mau lea o le rofa pe a fai o oi o le tangata e te rofa I le atua. O le autu po se manatu le nei tai au o lou alofa moni I le atua. O lou alofa moni I le atua manatu mo mua ia iate oe mau le wha pare ai ma le wha mangalo ai. Ia iate oe le wha pare ai ma le wha mangalo ai. O le ale winga o le upu. Ia lofa le tasi, ia lofa le tamai le tina, ia lofa le whanau I mātua, ia wha pare lo ua lofa I lesi tangata. Fe wha pare ai, ma ia whianga le leia. O le upu le o le whianga le leia, o lo ua lofa. E fusia mea uma, I lo walofa e ato atoa ona le ai oe mau ina ia tatou nau I le mea lelo finangalo ia le tua ave ese le langa ia tatou whelfan so se a uso lava po so se tua nane po se tua fine e maua pei la tou le mea le nofo le lei pa pena foi taimi no uola mai iau ia fai mai lo tamai ia tau ia lofa le tama matua I le tama laitichi ia lofa foi le tama laitichi le tama matua le whiawa tai ia maua e o tou le whialofani a tatu uofo tono e whaolotanga ua tasi tatou ono ke riso Yesu e uina tatou lau alo ese ua tasi tatou I le lofa ma le anga le leio le tua
ia moni lo walofa ile atua. Ia moni lo walofa ile atua. Ia moni fo lo walofa ile atua. Neiva masina ole masina mo faifea. Praise the Lord. Olo walofa fa pena ona fusia elele ya imeuma. A nofo fe alfani se galesia. Ele yang misa. Ele fo yo ilunga al Facebook. Amen. Ele fa ilo kwa so poko mo so kamai. Fa ilo kwa lo fa vasi malo le tausi le upo le atua le fa longo ya ile aso ele fa le so poto ta o tua ilunga al Facebook lo fa valea. Amen. Amen. Aisha anaoleta au male fianga paia le tua. Ia moni lo walofa ile tua. Praise the Lord. Alo lo wika lo ya lu ngol Facebook. Usoe male aingo le tua ni leta ya. Ia mau e tatou fa palpale ai. Fa mangalo. Amen. Ole melo fa mangalo ele se me fingo fi. O se me ete alu molo imata, e se me ete alu male upole tua asia, ono le loto fa mangan. Amen. Au e ke ikaloa. Au nge ngoto le lao eita. Amen. Mai le mata yo es fulma tasfei tu es fulma lima. Mai ole ua yaita linga. Fa longo mai oia. Ole ua yaita linga fa longo. Angole upule le tua, le upote olai ma uolai. Ole upule le tua, fa ma walunga ina yo, fa ma walalo e foya. Fa ma walalo yo, fa ma walunga ya, ile upole tua. Amen. Ala fa mai fai pos fulmal to, fa mai ia fa palpale ai ma ia fa mangalo yo to pe foi on fa ape angale mai se tas fa pe on fa mangalo ina o to e keriso ia to ia fa pe foi o to. No wingo le metau en fai tato. Be yan fa mangalo mai ke riso ya choima. Apena foi na fa mangalo le sioso. Amen. Ola la nga tsawe avelo tau langa tait. Praise the Lord. Fa mama mo mua avelo tau langa. Praise the Lord. Fa mangalo avelo tau langa ile tua te sau te fia e si o lima ma avelo vinga ile tua e te oso mai pati esa la ua sao loko. Amen. Hello le ngoto le la ke ika. Praise the Lord. Ya awe ke ika ya kia. Praise the Lord. E yo le upo le tua e fa mama ina tato e fa le anga i foi tato. Fa manuia ile tua ya oe pa fa fa longo le upo le tua fa mama ina oe ma ile feso na fa i bo lua fa mai male loto ma wala lo lava male anga malu male ono sai io to fa pale le tasi male alofa male loto ma wala lo lava male anga malu male ono sai fa pale le tasi male alofa sa nga ka loko maulalo on fai on fa mangalo sekas. Amen. So stangata loto maulalo lava e ma fai on fa mangalo les. Praise the Lord. Awana peta to kaino ma apel le taulia lole le taulanga fasioki lo ngauso. Praise the Lord. Asia ma fu ma le loto le anga le loto. Praise the Lord. Aoi ma wole tat falongolongo le upo le tua ma ia ma we oi ma ule anga malu male on sa fa pale le tasi e ke le oki ai pa ya lu fa mangalo les ke lo e ka wo ko ngale ma wolungo ke riso ngaya ke oi ma wolungo ke riso le ya chau pe a fa ye chau te fa mangalo ilo uso ai o te fa le anga praise the Lord. Ole tinga fa le tino e o mai leot al tinga fa le tua e o mai leola fa va ole tinga fa le tino e o mai leot al tinga fa le tua e o mai leola fa va na mo tu se conito ta pues fulu o mea ia o mai le nei tai au ina toe tata ai o tatu o langa wona le tua ia mau ai oi mau le loto mau alalo
Ke lo so sungali ia fa maulunga. Desiles. E misa ya soma. Praise the Lord. Ile ese anga malu, lese ono sa, lese fa pale o lese lese. Se malosi oi. Praise the Lord. Kaluanga mangofa male makuahinga. Kasi alo fasinga. Kas. Kai mio ke le faula inga, ngo fasia ile makuahin. O nga wol me o fasia, ngo faia. Au ngi koi valia maka. Au ngi koi faia lo valonguku. Uska ila up. Pauangal me nga wika ile makuahin nga ngo leuska. E o mai ile asonge, ile koi faia ile makuahin nga ngabe. Fa le ngawa ka fin nga ku pe ka u. Me faia o maka mal me valia o longuku. Ono sa fa pale le tasi male lofa kilo yaki a faile yaki ole lofa e ke ma fa fo lava o ya malo ai. Praise the Lord. Ole lofa pe o se me tama ai ngastangata. Praise the Lord. Po se me fa alia tuailo loto fia ile tangata. Ona wai faia se mea lete alofa ia ilea tangata malea tangata. Ina wai maua keriso o le vai ola le puna i loto tangata e fatua tua ile tua ma le tangata e nate maua le alofa mai le tua o le tangata ua moni ai le tua. Ile mfaia singaka le fa ola inga le alofa. Amen. Mongi ai alofa ai fea uleskein. Praise the Lord. Au le lofa tangata wa lofa moni le atua. Pe lima afela ume alu. Kile kai ya efea ua ngatangata. Se angale ya uele. Alofa. Maua oi maule onsa. Fa pale. Fa mangaloa. Amen. Mnatu lua. Ia moni lo lofa ile atua. Efusia oi mau. Ile alofa mai le atua. E fusia ai oe mau ile alofa mai le atua. Ole upor tu spa ia fa pea. Ia e alofa tu ile lua te tua oi. Ia pei o oe lava ia te oe. Ia e alofa tu ile lo tua oi. Ia pei o oe lava ia te oe. Fa pea feona e alofa ilo tua oi. Fai melelei. Ave iai se mea ai. Fanga ia te ia. Pe lava lo lofa ia te oe. Pe foi na fanga i lo tino. Ma e fainu i lo tino. Fa pe na foi le stangata. Fa mai e lofa i lo tua o ia pe lava o ia te oe. Le Ioane na tolus sfuma tol fa i pe tol sfuma fa. Mai ol polo inga fo o tu ina tu ia te o ia o to fa fani fa pe no o lo fa tu ia te o ia fealo fani foi oto. Amen. Ioane sfuma tol fa ipuna tol sfuma fa. Ole fealo fani o se mele lei. Praise the Lord. O se ainga fusia le lofa ma se kale sia e ia le lofa mai le tua e fealo fani. Ile o ngaka ko fealo fani i no me ai. Ile o nga. Amen. O le loto ka ua le makua o ngā san ngi kai au mo le loto tangata. Praise the Lord. Ele mawhai awa on tato whealo whani pe ale le leilo loto ke lo le loko e mahfua ma yai mea mahfua ma yai mea leanga lava le loko a le leilo loto e mama me te whaia a le leilo loto e maualunga lo wolofa i lo ainga maualunga lo wolofa i lo whana wesa ana mana o mia le atua ina ia tato whealo whani. Amen. Ile los ka ku fel fangi ka ko wo lungo o mea papalang. Praise the Lord. Fel fangi o lo fai mele le tua o fel fangi o le tausi le lofa o le tasi ina ia fel fangi tato. Ile mfai ka ku fel fangi be ale marosi upo le tua ya. Praise the Lord. Fai taula u lo tuspa ia ka kalo. Yo le menga yo o mai te apolo ya tato. Sauti Apollo e whaaleanga i tātou ma whamasasei o tātou tangata ina ia oua nei maua i tātou le whaalfani o le pau ale o le mesa o te Apollo a le upo le atua le e ao hao ina i tātou e fusia e foi tātou i le lofa mai le atua
pe a fai o tātou o tangata whiarofani. Amen. Whiarofani. Whainka i o meo le kāre sia ele whiarofani kangaka. Ele iros kak whiarofani ili whai o au kupe, ma lau sfuruai, ai loa kako whiarofani lo wolofa ileis. Ai lofa ileis, ma whai lau sfuruai. Whai o na lofa ile tas, ma le tas. Amen. I o lesi kangaka wa uma aile moa, ala aile ko ngia le ongo sfukala. Amen. O se mea i lo mes kak whiarofani. Anga lea oa kako le upo le atua. Praise the Lord. Whiarofani, whianga le iai, whapalpale ai, whamanga loa i tātou, ono le upo le atua, lea o ina i tātou, o le wa iai talinga, whalongo. Amen. Ngā mea lava le pako e, whalongo a, se. Amen. Au tangata e whalongo mawhai, tangata poto le nā, ma ia ona po nei atu e sai o tou, nei mea uma o le ita, ma le lotoa, ma le loto leanga, ma upu matanga a yo o tou ngutu. Amen. Ma ia tu ese loto leanga. Amen. Le loa ia kia uia po kalungo o sauri whalo kanga, ki le kai o whaia skala o sisi. Ki le i whaia skala o leo e whaafonga le atua. Mai talu na o maua whaatanga le atua, e le mwhai no toi lokto leanga sanga. E o yo uso mo tu whaafine o te alofa iai. Po le ala vale me leanga le tangata whai mai a tau o te alofa iai. Aisea, tupu le alofa. Tupu le loto e whapena o na whaamausali e le upo le atua. Ia e alofa i lo uso ia pei lava o oe ia te oe. Amen. Praise the Lord. Ma yo leita. Pe yango ka uo leika fale tino. Tu po le oti. Ke leo ngaka ike va iai ai kaloa. Pum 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 pum. Pum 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 pum. Amen. Au leita tata kerisiano. No foi lalo ma fau fau. Pe le lei, pe le anga lau me le la fal. Praise the Lord. Fenta tele mele. Le inu le suafa o Yesu Kirisu. Ma fua ma yai lo loto fa mawalalo. Ma fua ma yai lo loto le lei. Praise the Lord. Pe ia no fai atu le amatanga. Na ta ua le au ona ia ese le leanga. Ale foi o toi fa manatu ia te tātou li nei tai au. Au le ita, au le lotoa, au le loto leanga. Amen. Ki loe ke le mawhainga e whise me le lei pe leanga lo loko. Amen. Le ai ma se me le lei ke whaia pe leanga lo loko. Amen. Pe ke ika e whai lau kusi, pe ke ika ke kupe. La o mea ngau whai. Leanga lo loko. Leanga lo loto ia te. Le whai e fua leo lau me kaunga whai. Praise the Lord. Au leo toi fa ma losi mai le upo le atua ia te oi mau. Ia vese le ita. Fa mau lalo lo loto. Praise the Lord. Ai oi ia Yesu Kirisu. Ki ngā whiangu iei kangaka. Po, sasa. Ai lea ia stautala o Yesu. Ai le fai mai le fionga pa ia le atua. Pe no fa ma ngalo atu ia te o tou. Fa pe na no tou fa ma ngalo i lesi tangata. Praise the Lord. Le upo le atua en whaiai on tātou whamangalo ina lesi tangata e anga le anga mai a te oima. Praise the Lord. Au soe man whanau le atua ni nei tai au. Se mong ia li lo walo whali. Amen. Au e ke sau masi o lima ai parapara lo walofa. E au le anga lo walofa. Amen. A me le wha au le le e o fōlinga au le le mala walofa. Amen. Au le anga o fōlinga au le le lo walofa. Praise the Lord. Amen. Ue ke ika. De whaia fua o mea le loku. O ngoro wika. Au lo o ia le atua. Ia le tau i masui o le tangata whale tonu.
O le a mi o tonu pe oe. A o le palpala pe ia. Amen. Whanau o le atua li nei tai au. O ia ko ika. Kai mi e whaalongolongo ai, au tatan noa le au na le atua. I tātou whaleanga o listangata. Na ngō nā whanau noa. Praise the Lord. Au le au ngale o le upo le atua, o le upo au ai, o le upo e whaatonu ai, o le upo e whaapoto ai, o i le ai mea tonu. Amen. Upo e au ai tātou. Mea se ma me leanga tātou te whaia. Poko ia lo rangari. Amen. Man me tolu, ia moni lo walofa le atua, ia tātou ofu i le tangata fou. Ka fou la lea, ka ua tusa konito, se ua ia kiriso o le tangata fou ia, uma vai me tuai whauta, u whafou ina mea uma. Ele o le fou o kiriso, ai whaleanga les. Amen. Fou mea uma. Ofu i le tangata fou. Au at whaleanga i le tasi, ai maua i tātou, ia ofu i tātou le lofa muti vale, ma le anga lelei, ma le loto maulalo, ma le anga malu, ma le osai. Pei o e ua filia i le atua, o e ua paia, ma ua alofa ina. Alofa muti vale, ia te oile anga malu, praise the Lord. Amen. E ke i alo ka loko pek whaalongo i se mea e kupu i kongo re kako e kālesia. Au lea lava e la unga le upo le atua, ma tu ina atu le upo le atua ia te oe. Kako maua ia le loko maua lalo. Le la uma ni ngei kausanga. Praise the Lord. Loto maulalo ofu tātou le tangata fou mea uma o se o ia keriso o le tangata fou ia uma vai mea tuai whauta o whafou ina mea uma. Amen. Praise the Lord. Fou mea uma. Amene. Fou lau tautala, fou lau savali, so se mea te whaia, lo ualofa. Whapena na whamanuia le atua, ia te oe. Amen. Ele mwhaina le whamanuia mai le atua pe aleanga lo uloto ma lo uloto. Pea no whai atu le nei tai hao. Le tātou te le whaia se mea le lei pe aleanga o tātou uloto. Amen. Na me le lei ava e te whaia. Praise the Lord. Kela o unga ie e o mai konga kako e kālesia. Kele o ngaka e alofa ie. Ai a kako ngofolo ngā kako. Sole. Kua palpala le alofa. Amen. Au lea la unga le upo le atua. Ia maua e oe mau le ono sai. Whapale alofa le tasi. Pei o nanga le mai le atua. O e ua filia le atua. Ia whapa ia ina, ma ia alofa ina. Alofa ina. Amen. Whanau o le atua i le nei tai hao. Whapea mai lo alofa le nei tai hao. O moni ea. Po wha upea i lunga le. Kai masa. Ai o le ku kai loko. Amen. O lo alofa moni le atua e te anga le leia i lo uso. Wha mangalo. Praise the Lord. Ia no whai atu ele mwhai estangata wha maulunga o loto wha mangalo. Ngā tangata loto wha maulalo na te iloa wha maulalo. Loto wha mangalo i lesi tangata. Uso, te wha longo foi ua e. Ka luanga o sau le loku nge. Ki le wha longa o whai e whai whiaus kako o kala. Amen. Amen. Ki lo wha longa o whai e whai whiaus o kala. Ke lo kala lai whai whiau. Lai ka kalo molo wanga. Lai te talo mo o ia e ola mai maloloi. Le upa tuspa ia. Ia vele au na le tua. Ma whātai ta inga ia tātou. Amen. Ia vele au na le tua. E whai ma whātai ta inga i o tātou o langa. Ia maua i tātou le loto. Maua lalo ma le loto whai mangara. Pe ia no whai atu ele mwhai on whai e whai whiau sa ukala. Ilo ia popea, lo ua iloa ma le nganga o le atu. Ele whai e popea sa ukala. Ele o sau susu le whai whiau. Anga leu ke iloa. Amen. Alo wha maa losi le tato e kālesia.
ia mau ai tātou le loto whalawhani. Ia moni lo walofa i le atua, e te alofa i leiso uso atua oi. Pea no whai atu i atua le nei tai au, ia e alofa i lo atua, ia pei o e lava i atua, ia e alofa i lo tua oi, ia pei o e lava i atua oi. Amen. Maa whana lo tātou alofa. O kau kia alofa ngā mea ai. E ola se mea ai. Amen. Mo ia a ele ai. Ala mai ele atua le ola ia oi. A ingu foi. A mai ele atua le ola ia oi. Ale upu le atua. E ai taimi tātou te le toi whaalongo ai. Tātou te le onge me ai po me inu. Ale upu le atua tātou whaalongo ai. Amen. E ngai kaimi o le ki soi fua mo ola. Amen. Lei as kaimi ki koe mafuka i le atua pea o taimi o mailoti. Praise the Lord. Ale taimi le te ola ima soi fua i lungo nei fua ele. Ia whao ngā le upu le atua. Le awa uina i oe mau i le aso ma le aso. Ina ia fusia i tātou i le alofa. Tai mai simona ia Yesu. Sile atu e Yesu. Ione whawa i pue. Ono sumale fitu anga i lalo. Na sile e Yesu. Ko ke fio esefo. Tai mai simona Peteru. O ia mato o ia te ia lo ia te oe upole ola. Amen. Le ia se si tātou te maua mai ele upo le ola. Nao Yesu Keriso le awa uina i tātou i lana upu le tātou te whaalongolongo i le aso ma le aso. Whanau o le atua, le aingo le atua ni nei tai au. Ia moni lo walofa i le atua. A moni lo walofa i le atua. E te alofa i lo to lua, e te alofa i fo isia whanau. Praise the Lord. Pia no fai atu te le taimi. Ka kouere alofa pia le alofa o le movie star. Ma kupea e lofa ia le movie star. Uma foi le movie star i wasu e farko lua. Amen. Ai fa pengar ka ko lofa, ka ko kia lo lofa ile tua. E mau popo ai me uma. Praise the Lord. Amen. Ia tato mau le loto onsai. Ia woni ma vai pea lo ma futa ile tua. Fa mangaloina le tasi. Ia pe lava ona lo fa mai le tua ia te o mau. Apena foi no fa mangalo ili oso. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yeah, tatu tala ile ali. Yeah, ma. Tatu maua pele falfani i tatu ye tono faltanga le atua. Ia maua tatu le lofo le tasi. Fa pena on tatu al lofo ile ali. Ia fa pena fa manuia tele le atua ya o ma o neta yao. Sai lo falongo le neta yao ya moni lo wolofa. Ia o ma o le lofa moni mai le atua. Ia o le fa palpalai ma le fa mangaloai. Ia fusia ia o ma o le lofa o le atua. Ia tato ofu le lofa i le tangata fo. Praise the Lord. Fa manuia mai le atua tato maftanga neta yao.